arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Ege? Pasta yapacağız. Bugün yaş pasta yapacağız Ömer Ege ile. Ömer Ege her şeyi kendim yapacağım diyor. Ben de dedim kendim pişir kendim ye oğlum. Başladık pasta yapmaya. Hadi bakalım beraber pasta yapıyoruz. Ömer Ege biraz rahatsız ama bugün. Öksürüyor, hapşırıyor ve yine de pasta yapmak istedi. Önce ne yapıyoruz Ömer Ege? Bu günlük taze inek sütü, bunlar krema, hepsini kendimiz taze hazırladık. Bir tek kekimiz hazır. Ama Ömer Ege dışarıdan aldığımız pastalardan rahatsız oluyor değil mi anneciğim? Pastayı da çok seviyor. Joma da vereceğim diyor. Gel Joma. Videoya pasta yapıyormuş Ege. Ömer Ege bu pastayı nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz anne? Tarif et bakayım. Önce bu kekimizi sütle ıslatacağız. Önce sırayla bunun sütünü ıslatacağız.